Khajani takukte buksong norok je asuk dinni nasingni tongmani norokni bagui koktoma kaham tini sokpaikha norok o koktoma no khwnangmani poreo belai kheno norok tongthokjaknai amsuke tongthokjagano angni jisi busuk tongthokai tini naisingsi musuke koktoma kaham bubagrani Facebook page ni bisingti manui bkhale tongthokmani norok o video no like em pura 5000 ta complete kheri di tei jotono no o koktoma kaham no sahari di hengkai video na sulok ri phadi chengle no bubagrani Facebook page ni bisingti belai kheno koktoma kotor khai chung o jaga o nugui mankha hengkai bubagra tamo saka chini lukurok ni bagang norok no tabuk ang saikna rinai hengkai khajani takukte bukusong norok o jaga nugui mankha na bubagrani Facebook page ni bisingti belai kheno koktoma kotor tei koktoma kaham hengkai bubagra oro tam saka chung obono norok no ang kisi sasa bujogoi khwnariwana bubagra saka bubagrani sori kaham da ham yada tong bahairok tong hnoi sungmani bagui tini phungasri chiri chini manoniya Home Minister Sir Amit Shah bubagra no phone khaikha hengkai bubagra saka mane bubagra no saka tabo Home Minister Sir bubagra no kaham kai saka je o mas ni 27 tarik ni bisingo no chini Tiprasani constitutional solution ni bagui আলোচনা খাইজংনাই tei ekjon interlocutor chongjak sinai hinui hengkai tei bubagra muti hinui saka bubagra kha khlaio je chini Tiprasarong ni jungjal je bipod apod tongmani aborong no chini Home Minister Sir Amit Shah bujiwan hinui hengkai tei bubagra last o kok saka bubagra no je chini Sir Home Minister je kok riwi klangmani a kok rong ni sonman no narigan hinui bubagra sakata chungno hengkai norok o video no bahai chajakha khakloi belai kheno hamjakna hinui hengkai like share tei subscribe khainani tapokdi obo hai latest update nugnani bagui hengkai tinin bagasno hambai।